kapurian, ing Diyos ng bining kapasalamatan, o balinan kayang pagmasamalan, ating ngalan ng ating kawan. Ikaw matulid ang pamibibig, ikayong makipusong dalisig, kapurian sukat pinibig, ing Diyos ni kekatambing, lumapitan binalig kapurian, ing Diyos ang biling kapasalamatan, o balinan kayang pagmasamalan, ating ngalan ng ating kawan. O balinan kayang pagmasamalan, ating ngalan ng ating kawan. Kinagining ipampuning anak ang punay banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kay Kantimon, maya payabak kay kay po, maya-payabak po. ting kakapatad, batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapamot pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang mibata, karing taong ginulot, king kaya kang kasanduan, Ginoo pangalulo. Ginoo pa kalulo. Igang pepakayap, king bulag, asasal pantaya keka, Kristo pakalulo. Kristo pa kalulo. Igang babiyasigan ng loob, karing sabik, manaya kang Jesus, Ginoo pakalulo. Ginoo pa kalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Ligayang Diyos, ikakataas-katasan, at tinatong kapayapan, naring taong kayang kaluguran. Ligayang Diyos, ikakataas-katasan, at tinatong kapayapan, naring taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sa riniglaman, Diyos ipang mayupaya, pupurian na kaparangalan, maligayan lakas sa sambat, pupurian na kaparangalan, maligayan lakas sa sambat. Ginong Diyos sa riniglaman, Diyos ipang mayupaya, pupurian na kaparangalan, maligayan lakas sa sambat, pupurian na kaparangalan, maligayan lakas sa sambat. Ligayang Diyos, ikakataas-katasan, at tiyatong kapayapan, naring taong kayang kaluguran. Ligayang Diyos, ikakataas-katasan, at tiyatong kapayapan, naring taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, miyabing makataong kabyasnan at makadiyos akasalpantayanan, king kala mapigkalub mo kang San Alberto. Pakanatilian mo kaya sanang tapat, karing kayang turu, banin panyulong ning makataong belwan, pasulungan ning belwan at lugod mi keka. Itiadan mi king kapamilatan ni Ginuming Jesu Kristo ang anak mo,
ang mabibi at magali kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng libro daring Makadeo. Karing lahi daring pekapun asundalos ng Alejandro, mibayit siya ing marawak asuli, iyan Antiochus Epipanes, ay anak ng aring Antiochus. Meging bihag yaking Roma, bayo ya migari king Syria, ketang banwang dinalan at 37 ding Griego. King panahon na ito, lintola king labwad ning Israel, ding Hudyo, aginulot king kautusan. Inablok dala ring dakal ataw, ngarang sasabi, makikasundo tamo karing hentil, uli na ning etamo pamikyabi karela, pawa mong gulo, ing miras kaya katamo. Inisip daring tao, king atin lang matulid. Ating mapilan karela, ay agad mintaking ari, at tinanggap lang kapahintulutan tukyanda, ing panugali daring hentil. Pepagawa lang maragul apiam pipanyalungan, king Jerusalem, kalupararetang karing syudad daring Griego. Deyo dalaring bakas ning pamanga sirkumsasyon at gilutan de ing banal akasunduan. May kasawala karing hentil at may kiabela karing marawak ataw. Pepalwalyan dekreto ingaring Antiochus karing sablang bansa, king kayang kayarian, king maging metong lang memalen, at imbalang metong karela, guluta na ing matuwa ng kautusan at relihiyon. Tinggap da rin sablang bansa ing kautusan ni ngari. Maging king Israel, dakal la ding mikyabe king relihiyon pagano. Midaon lang ayin sakripisyo, karing idolo, at era ne ginalang ing Sabat. King kalabing lima ng aldo ning bulan ning Kislev, king banwang dinalan 45, telakad ning aring Antiochus ing metong karmaldumal a kalapastanganan, king altar na ning templo. Mitalakadla namang altar karing makapadurot ng syudad ning Judea. At dinulok lang insenso karing pasbulda rin si babale at karing dalan. Ding lubro ning kautusan, ameyakit penyiradala at silaban. King utos ning ari, miyatulan niyang kamatayan inuman kakayatinan king libro ning kasunduan o mamintun king kautusan. Makanyan man, dakal laking Israel, ding menalakaran matatag labang king dekreto ni ngari, at tingyanda ing mangan lang pamangan, malinis, agbangking kautusan. Pinilira pa ing mate, bayure labagan ing banal akasunduan, at mangan malinis, at dakal la ring mete. Migdusaya ing Israel, uli na ning waning Diyos. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. dinan mo kumbye o Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Dinan mo kong biye o Ginoo at tuparan ko ring utos mo. Mimimwa kong emunano, potanding marawak ataw, lalabagla ka ring kautusan mo. Dinan mo kong biye o Ginoo at tuparan ko ring utos mo. Lipat ning ginapos dako rin taong tampalasan, ding kekang kautusan,
ekularin kelingwan. Dinan mo kong biyeho, Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Iligtas mo ko ka rin taong manalipit, banke kang kautusan, kakulang atuparan. Dinan mo kong biyeho, Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Lalapit lakaku riman ligalig kanako, deting tao lang tutupad kapilanman, kingke kang kautusan. Dinan mo kong biyeho, Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Ela miligtas ding makasalanan, uling era la panintunan, dingke kang kautusan. Dinan mo kong biyeho, Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Kasusumanyan ko ning akakit ko laring taksil, uling ding utos na karela lang sa sakwil. Dinan mo kong biyeho, Ginoo, at tuparan ko ring utos mo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Sabik kong manayaking Ginoo, uling panaligan ko, itang penga ko na. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kayan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Inyang malapit ni Jesus, karing Jericho, ating metong nga lalaking bulag, ang makaluklok lelenaning dalan. Magpalimos siya. Dindam na lang daralan ding dakalatao. May ngutang yan nung naning malilyari. Daralan ni Jesus ning Nazaret, ngarang may kibat. At nga nang kinulisak masikan, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Sebyanan de rin tao king mumuna, at sinabi raw king ayamahinge. Dapat lalo yung kinulait masikan, nga na, anak ng David, malunos ka kanako. Tinuk ng Jesus, king pamaglakad na, at inutos na king ilapit de kaya ing bulag. Naning buri mong daptan ko kaya ka. Ginoo, bisa kong manakit pa si bayo, nga nang may kibat. At sinabi ng Jesus kaya, manakit ka. Te pakayap na ka, ning kaya kang kasal pantayanan. Kanita mo rin may nakit siya, at tinukiya kang Jesus, at te pasalamat siya king Diyos. Inyang igit day tiring tao, pinurirengan ing Diyos. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po ulit. Good morning po, Amo. Alam niyo po nung panahon ni Presidente Noynoy, si Pinoy, doon ipinasa yung Reproductive Health Bill. Katandaan niyo po yun. No? Pero bago po yun ay siyempre maraming ito na lang. So, marami pong, siyempre, talakayan sa Senado. At yung mga sa Senado, alam naman po natin sa Senado, numbers game lang yan.
kung sinong presidente, doon sila sisip-sip. Ah, numbers game. Kaya kung ang administrasyon ay maraming kakampi doon sa mga senador na walang panama yung simbahan na sa laban sa reproductive health bill, kasi pro reproductive health bill si Noynoy noon. Kaya nung panahon po yun, nagraraling taong simbahan ng mga Katoliko. Ako po yung director ng Family and Life dito sa Pampanga. Kaya ilang beses kami pupunta ng Manila, kahit ilan lang na nagrarally. At doon po nagsimula yung name calling sa aming mga pare. Yung mga pro-reproductive health bill, pro-contraceptive pills. Lalo na, yung kasi yung pinipilit noon. Tinawag kami mga pare, Padre Damaso, doon po lumitaw yun. At doon din yung isang si Seldran yata yun, yung habang nag-uusap doon sa katedral, nagrally pa siya doon. Ibig sabihin, pinasukan pa yung mga obispo. Actually, parang ecumenical gathering man yun. Hindi naman tungkol reproductive ang pinag-uusapan. Isang ecumenical gathering. At doon po nakita ko yung parang ang simbahan sa paglaban dito nga sa reproductive health bill ay isang minority lang. Parang majority, kahit sa mga Katoliko, okay lang sa kanila yung contraceptive pills. Parang yung mga pinuno lang ng simbahan ang naninindigan sa masamang epekto nitong mentalidad na kontraseptibo. Kaya ang hirap po pag ganyan, para kang para kang lumalangoy against the current, swimming against the current. Gayong mas marami, mas malakas ang boses ng mga pro kaysa sa mga anti, kung kami anti. Kaya pag ganon, kasi para kaming pinapatahimik, manahimik na kayo, parang ganyan. Tigil nyo na yan. At pag ganyan po, anong gagawin mo? Pag ganyan, mananahimik ka na lang, tameme ka na lang. Pero hindi po hindi mananahimik ang simbahan. Sa simbahan, kung alam niyang ito yung tama, ito yung matuwid, ito yung mabuti, ito yung para sa Diyos, kahit iilan lang, ito yung kanyang paninindigan. Ito pa'y kanyang ikamamatay. Iaalay ang buhay para lang dito. Hindi susuko. Ilalaban at ilalaban niya. Kaya kahit po ngayon, kahit yung reproductive health bill ay pinasa na at legal na, ang simbahan hindi pa rin sang-ayon sa paggamit nitong kontraseptibo. Pero batas na, ibig sabihin na yung mga tao ay pwede nang gumamit. At ang gobyerno ay sinusuplayan ng kanyang mamayan para dyan. Pero ang simbahan patuloy pa rin sa pangangaral niya sa posibleng masamang epekto nitong kanyang mga gamot. Ika nga po namin noon sakit ba yung pagbubuntis? Bakit kailangan mong uminom ng gamot? Hindi ba uminom ka lang ng gamot kapag may sakit? Kapag ba ang pagbubuntis ba ng babae isang sakit kung bakit kailangan siyang uminom ng gamot? At hindi po ba anumang gamot lagi may side effect? Sino po ba sa inyo ang di nagagam-agam magpabakuna? Kasi takot tayo na mayroong mga side effects yan. Like it or not, mayroong side effect. Mayroon pa rin sa bakuna, mayroon pa rin tinamaan ng side effect nito. Do sabi, maliit na porsyento lang. Kahit na maliit na porsyento, mayroon pa rin. Kaya kung ikaw pagpipiliin, kung pwedeng hindi ka inom ng gamot, hindi mo pa gagawin yun. Halimbawa, ako po ngayon, nagtitake ng gamot para sa presyon. Kung pwede nga lang hindi ako inom ng gamot, mas okay. Pero hindi. Kasi meron pa rin mga side effects yung mga gamot. So, much better kung wala na lang gamot.
doon wala kang makukong side effects. No? So anyway po, dito sa ating ebanghelyo, yan ang naranasan nitong bulag. No? Sa kanyang pangangailangan, no? Isinigaw niya sa Panginoon. Pero ang daming mga sumusuway sa kanya, ang daming kumukontra sa kanya, sa kanyang pag-iingay, pinagbabawalan siya, tumigil ka nga dyan. Huwag kang maingay. Pero ang tindi nitong tapang nitong bulag, hindi siya nagpatalo sa anumang sinasabi ng mga tao. Pinanindigan niya ang kanyang paglapit sa Panginoon. Hindi siya nanahimik na lamang, kundi ika nga, pinaglaban niya ang kanyang kailangan sa Panginoon. Kaya napakaganda pong larawan nitong bulag, na sa atin kung mayroon tayong isang pangangailangan, at ito'y importante at mahalaga, wala sino man dapat ang makakaharang sa atin. At ito'y tunay nating panindigan. Kaya sa akin po itong bulag, ito yung larawan ng simbahan. Ito'y larawan ng bawat isa sa atin na ika nga, kung may katwiran, ipaglaban mo. Ipaglaban mo kung may katwiran. Huwag na lang tatameme. Huwag na lang tatahimik. At alam nyo, sa panahong ito, ayan, mag-election na, mahalaga na huwag tayong tatahimik. Huwag tayong tatameme na lang. Kasi yung eleksyon na yan, palakasan ng tinig, palakasan ng boses. Yung maingay, yan ang magwawagi. Patatahimikin yung mga matuwid, yung mga nararapat, parang manig ang baluktot. Kaya dapat alisto po tayo ngayon sa election na ito, na sana wag magwagi ang baluktot, ang mga masamang datang maroka manungkulan king kakatang baryo, king kakatang balen. Just because natameme tayo, just because nanahimik tayo. Huwag natin kalimutan yung kasabihan na for evil to triumph is yung sabi, yung the good people will just remain quiet na. Para ang masamay magwagi, yung manahimik lang yung mga mabubuti. At ulit, ito pong bulag, isang hamon sa atin, paalala sa atin, yan dapat tayo. Ipaglaban ang matuwid, ipaglaban ang mabuti. Kung may katwiran, ipaglaban mo. Amen. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa panating mga kailingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng magagandang halimbawa ng Panginoon. Sa ating panalangin, ang ating sasagot, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabyasnan, apalaganap na sa iting karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing pamuntok sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, apasalamat king Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan,
Ingkarelang pa magdusa, maging antisanang mabisang pataba, magpapabunga karing labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan, kapilan man sana eta mga lalo, o diririya karing aliwa. Nunoy magobrata mong matalik hingda kening ubasan, ami pagkatiwala kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, ikaligaya ming mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilataning malapit ming pamakiugnayan king Eucharistia kang Kristo. Ake kang anak at ginumi. Amen. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Daon ko bakita, o ginong ka na kong Diyos. Insablang kaya paglubul, e bakit mo ka na daon ko bakita, o ginong ka na kong Diyos. Uling sa lagi ka naman, e kahalan Puso kalang madaon ko, aming salang magkalako. Balangan lumyanig ako, balang pusong magkalako. Inilabas ko salamat ko, ing sobrang natampamin, metong yasan naman, ing kaulyan Manalangin kay pakamalang kapatid, manitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo ting dawon karing gamat mo. Kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kikatamoy ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo sana, ingkay kaming sakripisyo, kaniting pesa ng San Alberto, at tutuki king kayang alimbawa, yang pangmingkay kaming papuri, at idaw ning sablang at tsuke kami. Kaya dan miging kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo. At kekan timurin. Yat nayo rin puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganggad dabos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali sa lugod, pag masusyan ming kayang kamatayan, king mabiye kasalpatian papasyag ming kayang pangasubing mebye, king ganap kapaniligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kaberi sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alang tuknang ngaming babye, kapurian kaya ka.
Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ritinghayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya. Pira, sunay binyenay ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananya. Iti ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyaning anak mo. Daram kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap kay lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pari. Kaya pong nga pinanapinan at katahimikan, ganakan talang yan ring sablang pakamalan tamong may hangon na biye. Ganakan mo na naman, di kapatid ming pepaynawan at maninayang sabing miye, lalo na di Jose, Jake, at Pedro, ading alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang angga, ban kaya ng Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambi ng San Jose, akayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan tala pangabos at mibukin banalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Datang kami, hingga
Gapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasopanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kekain ko, yaya, at hindi kayo payo, aking ligaya, manggawan, O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Imi kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nilalako, kasalanan inyatu, pagkaluluan mo kami. Agnus Dei victoriis, peccata mundi, dona nobis pace, dona nobis pace, dona nobis pace. Ing kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng ato. Nang tamang mayaws king ngapunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. O kapatid, yang upaya, bakit ikarating pagsamo, pagkating Diyos, yutukang man, ating kang kalalwa at katawan, Magkamang
Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamuan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nona Birhen Maria. Kaya kayong Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya kay Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao. Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang ikpa. At tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban. At ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusungan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salilamu, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay duning Diyos. Mo sana pisawili, ingakalis mi keka, king kakulangan mi. None, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsot, Santa Rita Nincassia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica.
Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, Kristo, ing mabiat tinape, ibabayo na kami. Ipaintulot mong ituro na kayong Kristo, kaya kaming maestro, kaniting pesa ng San Alberto, banabaluming kaya kang katutuan, at asanay may tiking lugod. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubing nga lang kapaynabahan, kanisablang pakamalming mayang unabye o ginumi. Ngalangga mo sala, sulagya sa karela. May painaw lang ang sana aking kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, ameko na. Kapamilatan ni pakalulo ng Diyos, ipainaw no sa aking kapayapan. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. At bukas po, umaga yung ating misa. Okay. Ang ginuman tabi kay kayo. At kekan timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa may pahintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan o metana, luguran tayong Diyos at tingkapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, maya poras yan. Pakamalan, kapatid, ing kinutamong Yesu Kristo, dakalya pa maglakbe kay kabanan ng kayambiye. King kasuywana, may kikitsa ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbe kaya abera. Kreting daratang Aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko,
namikit at makiramdam kimbalang metong kay katamo. Ing sinod o sinodo, metong yang konseho ning banal a kapulungan, ungno ka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bage king pisamban. Dapat iting synod on synodality, betong yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ibay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Archdiocese Tamo, malibad king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paruminggo ning Pebrero banwang 2022, at katana katamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong synod on synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Archdiocese Tamo, nung ka rin itamo ang timang metong balayan ning Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo, king miyayliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring